Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zeén uggwá cúoror tonzim asé diya, RSO cúor, RSO cúoror statement baáre bái na. RSO cúoror statement baáre. Óre giya, fua uggwá yián hoiyé dé uá, cókolor dé hondilla soóna, ARSA r fuaindór bori hondilla, aññí ARSA r ottú aiccí dé hoiyé dé. Fúna one eçé dár goi dé eçé uá. Te itará bóle, ki hoó, Islam Mahazor fuaindór dé giyaré, Nobi Sinnar gurufór fuaindóre basaiyé hoódde ziín baiccé, RSO r zoriya baiccé dé bóle bái, fúno, fúno ya. Ó Ruáingga koum, fúno, fúno. RSO r bácon fúno ya. RSO re keén keén goríyaré basaiyé hoódde. Fúinno né? Ar mesal ki der hoó faré? Cúor foijjé dé tola fissá giyé, óren foijjé dé tola muúmikká nuaiyé hoódde, ARSA. Fúinno né bái ói, fúinno né, fúno, fúno, fúno. Ín bicí ajib lage. Ó hálain tuáñra hoçé RSO r ókkol? Ó RSO hálain cúor ókkol. Ó Ruáingga koumor zena gorí ókkol. Ó moiyuma goór ókkol, hoçé hoçé? Ó híjara ókkol. Ó híjara ammár estemal óde niki tuáñra? Ó RSO r zena gorí ókkol, hoçé tuáñra? Hé, basali hoódde bái, fúno, fúno, fúno. Ó Ruáingga maa bóinain nojuwan ókkol, Nobi Sinnar fathíre hoódde, Islam Mahazor fathíre basali hoódde, basali hoódde. Fúinno né báiyain? Ítara edde hottú basali, ítara nabasaitó bóli óle basi aiccé dé, ínottú nabasitó hoódde, fúno né sabut ettó ar ki, tarár mukóttu aizar goi sabut, tará eçé asé dé yían, maijjé dé yían ammárya. Yián ful sabut, maincóttu diya noforibó. Hotá nobuzó mor báiyain? Bidecóttu bóle nozaní nofúni, Boçe Gommar accíla né. Ó hálar fua hála, tui speak hoódde, tui híte. Óre wá, zenná uggwá ARSA r manúic bóli hoiyére, hoiyére aiccé. Tor cokól dikkán na tui, toré tor cokól sinós né? ARSA r fuaindór cokól sinós né tui? Hítarar bori, cokól, hín sinós né tui? Ó beimanor fua, munafekor fua, jahannamir fua, fura koumor boddua, RSO r fore Allar laánot, Allar tháral, RSO r fore. Hé tuáñra yó duniyar muúntu mati aiyó, Ruáinggar muúntu mati aiyó. Ó zenar fuain ókkol, RSO ókkol. Hé? Keéngorí mati faredde, añáre buzái dódde ki, daháiyodde ín ki tui yián? Tui bídiyo ziyán ekkán tani aníyore daháiyos. Ó zenar fua, RSO r zenar fua, tui ziyán bídiyo ekkán tani aníyore eçé hotá hoóra. Í Ruáingga koum bedor nái ehón. Ruáingga koum salak óiye. 1980 óite, 82 óite Ruáingga koumoré fucá fucá, fucá fucá, fucá háila dé, ín októ nái ar. Dec bidecor mazé zai zaiyóre, búla mutki mariyóre, uñth zagara zagara thiañ fucá faitá dé, ín giyói, giyói, ín nái ehón. Zeto gorí hoóibi hoógoi, zeto fóir kualabi kualagoi, zeto Kuran dóribi dórgoi, zeto kosóm háibi hágoi. Hotá buijjó né, zenar fuain, RSO ókkol? Tuáñra honódino koumor muúntu age aái nofaribá, koume tuáñrare honódino abadan saport nogoríbo. E ziín hodún 2 percent, 1 percent tuáñrar miyailla ókkolor fúañti asé yá, tuáñrar híjarar fúañti, hotá nobuzó, moiyumar fúañti, tuáñra moiyuma ókkol hoçé asó dé, hon bordarot asó dé, hon Arkanor zominor hon bordarot asó dé, haiwanor fuain. Midiya hodún loi zaiyóre, añára folana zagat mong maitto zaidde, Arkan cádin goitto zaidde, en hoiyóre ziín hodún bídiyo tulá, tuáñrar bídiyo hone saá dé? Aijjó forzonto honó uggwá YouTube ot mare, honó uggwá WhatsApp ot mare, nalame tor bídiyo ibá yá. Kintu tani loiyóre aññí eçé ainní diya. Hotá buijjón né? Ói munafekor fuain. RSO r, fúno, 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 Ruáingga báiyain. Ki cúndor goríyore boyan dera. Hotá no fúna báiyain, arekkán gorí aiyó, aiyó, onora. E kuuror fuaindóre kuuror dol gorí, cúoror fuaindóre cúoror dol gorí hoó foribó. Hínottú corom háiya kessú nái. Sudanir fuain, mazin zori ókkol, bái boinain zori ókkol. E munafek ar suine soya, soya. Ki hotá hoóra. Keén hoór ítara noó de bái, baccí dinot de basi no faittó hoódde. Haiwanor fuain, haiwan ókkol. Nosol háraf ar su halain. Hé? E nosol háraf, koum besi ókkol, koumore human traffic goríyore maa boin besi ókkol, nizor ziyain zana gorí ókkol, maa boin zana gorí ókkol, hankir fuain, hé? Ói hankir fuain ar sur ókkol, ar sur nam diyore ítara basaiyé de bóliya, fúno, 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 ítara basaiyé de bóliya, hankir fuain, hankir fuain. Turar baf ma sóiyi nái, turar baf ma de zenar fuain ókkol. Fura Ruáingga koumore dóngco goitte, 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 gura Ruáingga koum hótom gorí felaiyó. Hankir fuain, party gorér bóli bóli hoiyóre, ARSU gorér bóli hoiyóre, RPF gorér bóli hoiyóre, ARNU gorér bóli hoiyóre, hankir fuain tura. Begi zena goijjé de, fuain zena goijjé de, hankir fuain tuáñra party gorí gorí óre. Iín añárattú zana nái bóli de aijjó niki? Sudanir fuain. Hé? E ARSUr ma sudain, are eçe boyan dór gai de, ki cúndor gorí boyan de sóiya. Cúor foijjé de bóle, etolla fissá giyé né, orom foitte muúmikká aijjé de bóle, are se, iín añci de hotá óiye, hankir fua. Tui hoódde hotá gín boinne né, ze video aní ere eçe fit goijjós, alar fua ala ARSUr giya, ARSUr fuaindor cokól hondila, e dekódde bandoror cokól, híinor hondila cokól, tui híin loiyóre hoçé, e ARSUr fuain loiyóre fuan gorór. Hé? E beimanor fuain, munafekor fuain. ARSUr hándanor mar ólo hálar fuain hálain. Bana koumore suiyo de lofini goijjó baade koumottú háiyo baade ar asé ki tuáñrattú hálar fuain hálain? Ó hálar fuain hálain. ARSUr cokólor mare aiyóre, añára basai loi de, hoódde aró, añára noóite mi asíl híinot de mori zaito goi bóli hoór. Fúno, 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 Ruáingga maa boin, Ruáingga baf bái ókkol, Ruáingga ehón bicí bedom, aijjó de bedom táki hoódde. Ruáingga koumore 80, 90, bula butki mari mari Ruáingga koum loiyóre, Ruáingga koumor rofiyoni ókkole ki hoó sóiya añárar motto ya. Ruáingga koum bedom asé bóli táki diya. Video bair gorí aró ki hoitó sar sóiya, fúno, fúno, fúno bái, na. E januaror fuain, ki cúndor gorí aró midiyat mare aiyóre hotá hoóddiya. Hé, PDF or torfóttu bóle, hálar fuain hálain, suror gucthí hálain, sudi badmacor gucthí, fura Ruáinggare hótom goijjé de, Ruáinggare genocide goijjé de tuáñra, sudi januar ókkol. Tui óite tor dada, Mastor Nurul Salam óite, Daktor Yunus óite, tor zedúkkun Amanul zin jahanname giyé goi, sula dinir fuain, hodún hoborot giyé de híin uddú basi no fare, ongore hálar fuain dore. Hálar fuain hálain, zenar turar baf ma de zenar fuain ókkol. Turar baf ma sóiyi no, tura hontú sóiyi óiba? ARSUr hálain, ma sudain, hé? Ki boyan dito aiccé sóiya aró ya? Ke fúno, fúno bái, na, ki boyan dito aiccé? Hálar fuain hálaye. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moribó de yián dhor nái, ongor de aró. Hálar fua, eçe misá hóbor dibolla aiccé de. Tor baf ARSA hoçé accíl de, tor dadar héçe accíl de, naki tor mare dóitte accíl de? Hálar fuain hálain, bicí noni banaila de hotá ókkol. ARSAr babote hodún badnami goijjíla, aijjó fonto fisali táikko de no ne? Ó hálain, aijjó fonto uggúa maiye, ma, ziyain, boinain, aijjó uggúa banai faijjó na, hálar fuain hálain. Banaibálla bicí kucíc goijjíla de no ne? Etuwa biya goijjé, añárar, giya ki hoó, Háfez Ataullah Jononi sábe, etuwa eén goijjé, etuwa eén goijjé, híba de ehón ziyólot mare. Tor dua uggúa aijjó duniyat eçé táito na, dhorai dhore no hoó eén goijjé, hálar fuain hálain, aij fonto uggúa maiye, uggúa zerfuaye, uggúa boine, aijjó fonto eén hoi faijjé na, more biya goijjíl de, more eén goijjé de, more eén goijjé de, hoi faijjíl na, hálar fuain hálain, beggín banoti gorí na ne. Refugee camp ot mare tura ARSUr hálar fuain de, tura zenar fuain de, engora baila de. Hé? Noóile Bangla sorkarore zaiyóre endilla hoi faribó na? Añáre falanaye Ataullah sábe endilla biya gorí, endilla zulum goijjíl, en goijjíl, hone kiyé hoi faijjé na, hoi farer na aijjó fonto? Ó hálar fuain hálain. Hálar fuain zedún badnami goijjíla, Añárar bái Abu Ammar Jununi sábor zedún bonnami duniyar mazé, zedúggun tuáñrar, kiyá zenar kúror fuain zedún accíla, beggúne noni endilla bonnami goijjíla, kiyá tuáñra zenar fuain ka, tuáñra ar zonoré endilla mone gorówa. Tuáñra fura koumoré lussán gorí, zena gorí, fura koumoré dec bidecor mazé círa citta goijjé de, tuáñra hál ainno né, tuáñra Masud ainno né, noóile Arkanor zobinor mazé kúb cánti accíl. Tuáñra hál ainno ar fathi banaiyóre, tuáñra hál ain, dec loibo buli hoiyóre, moloi ókkolore mari féla faila, háfes fuaindore mari féla faila, no kalaccá, 10 kalaccá fuaindore mari féla faila, dec bidecót gorí félaila, tuáñra hál ainno né, ó hál ain. Tuáñra kene eçé aiyóre ar motto mato, ar ustur Masud ain, tuáñra kene eçé aiyóre mato, hé? Ainno dóijje bái ain, e sutanir fuaindore engori no hoilé, zenar fuain hínore, miyailla hála Masud aindore, híjara ókkolore, engori no hoilé no óibo, hon Arkanor bodhar Masud, Masud ain. Ó Masud ain, tuáñra ore ar giya Bangali, hodún armi tarmire fundi diyóre hál ain, tuáñra híjara to. Hálar fuain hál ain, tuáñrattu giya maiyafuain to hoto házar fuain to hál ain. Tuáñra fundi diyóre, e Bangladecor, e hoggúa mejer tejer loiyóre, boniyóre táki, e hál ain dalali goródde, tabbegiri goródde Bangladecor mazé. Ar honikka, toi kessú kessú giya mazé, Bormar mazé gorór. Tuáñrar Masud ain, tuáñra hál ain, hoçé hála sutanir fuain, hé? Hon Arkanor mazé azad goródde hálar fuain hál ain, hé? Midiya hodún loiyóre ai aiyóre hángkir fuain bana, héng goijjé, añára héng gorí diya, añára azadi loibálla saái diya, añára Mog bagire cáre hálar fuain hál ain. Ó Ruáingga koum hál aindore cáro, cáro, cáro. Hálar fuaindore lor héng goríyore, hálar fuaindottu corom háiya kessú naiya. Hálar zenar fuain ar suokkal hálar fuain hál ain ítara e bóle matiyóre aiya. Hálar fuain hál ain. Fúno, fúno ya báiyain, video cúndor gorí fúno, ó Ruáingga báiyain, hál aindore, zena ma hála sudir fuaindottu fua feçe to bang gorí galali goré hálar fuaindore. Hálar fuain hál ain, ar usu bóle Masud ain, hálar fuain, hálar zenar fuain ókkol, hálar cúoror fuain, hálar tuáñrar baf mare cúoror zonom diye, tuáñra cúorottu óiye de hálar nosol ókkol hál ain, ar usu bóle hálar Masud ain, hálar ar usu hál ain. Hálar fuaindore héngori héngori ore galali gora foribo. Héngori galali no goille no óibo hálar fuainde, noóile social media mazé hálar fuaindottu za foribo. Hálar fuaindottu social media mazé gal kúli hotá hoi no fare, héngori fela foribo hálar fuaindore. E hálar fuain ar social media mazé hálar fuaindore abas udda hálar fuainde dikká ne, hoçé ki aniyore fit goijje báiyain soóya. Hoçé ki aniyore fit goijje, hoçé ó hálar fuain, hálar hodúne, hoçé ar giya ki hoó, Islam mahazor fuain, nobi sinnar fuain, héndilla zar fuain, fathi ókkolore hángkir fuain, híine hoçé bóle, ar ei ARSA hoi hálar, ARSAr cokol dikká ne hálar fuain hálar, ARSAr fuaindor cokol hondilla tuáñra deikkó ne Masud ain, hé? Madari cúd ókkol ítarar bori dikká na, ítarar endilla fuain honódin zibonot udda na hálar fuain hálar eçe no lo, ó hángkir fuain. Keén hotá kiyé hálar fuain hálar suiyete bóle Masud ain hoilé to gina lage de Allah. Hángkir fuain hoçé fit gorí aní óle video ekká de hoçé fit gorí dikká na. Hé? Hálar fuain aró bóle cúor foijjé de dala bóle fissá giyé goi de. Hálar fuain hálar ain ítara hoto cúndor gorí Arkanor zobinor mazé fil banaiyóre. Fura duniyar maincóre dahá de eçe, hálar fuain hálar, ore giya, ICJ mazé hearing ódde eçe, ódde dikká na hálar fuain hálar, ARSA hoó na hála, tor ARSAr nam hone dóijje hálar fuain hála, ói hálar fuain hála Masud ain, hála ARSA cúoror fuain, dikká na hoçé fottí ór mazé, e ARSAr nam dóri diyé re hálar fuain hála, hearing or mazé hotá hoódde, héçe honódin hóraf hoiyé de na hálar fuain hála, hé? Tuáñra Masud ain bana, ar fil ammare tor ere giya fer ammare kiyólla be bek aiyóre hálar fuain hála, bordarot kiyólla bole ítara ore bútore, tara bútore ham gore de ere, Arkanor zobin ammare, duniya ammare, honó uggwá bacca ókkole, báiyain ahól asé de hángkir fuain, inottu ahól asé niya? E cúoror fuain, inottu ahól asé niya? Eçé bóle ar moto ferat aiyóre, diyat aiyóre bóle, ite Mog bagile zuddó gora foredde mor báiyain. Ín fúno onne báiyain. Kekká kilip bicí lamba óile fúnto no zai de, yá baiththá baiththá gorí de báiyain. Onora ekkána gorí mati aiyó se. Onora ekká buzí asó, sóse uggwá dulonor bacca ettú de akol táibo. E hálaindottu akol asé né, hálainde Bangladecor mejor ókkolore, armi ókkolore fundi di de hálain. Miyailla boni giyé goi, híjara boni giyé goi, e hálainde ki hoó sóya. Decór bútottu bóle amattú eçé dhiyat aiyóre bóle Mog bagi loi zuddó gorá foredde. Ín bicí háñci de hotá loni báiya ira. Keén mamela ín buzó né táiyo né báiya? Aññí decór bútore fil banaiyí de eçé. Aññí decór bútore duniya dec, dec duniyare daháidde eçé, aññí hoçé. Aññí ar motto bóle dhiyat mare aiyóre. Hoçé bordaror hañsat mare, Bangladec de Barmar bordaror hañsat aiyóre, aññí mazé dhiyat aiyóre bóle, itará loiyóre bóle, Mog bagir terrorist loiyóre bóle, zuddó gorítte aiyédde bóle, ki fúinno né báiya na? E hálar fuaindóttu akol asé né? Guwe moitte hára sudir fuaindóre ki cúore moitte niki dhamagot mare? E? Cúore muti dile eddo din de hotá no hoibo bái, e? Onoráttu ín keén lage? E? Arkanor zobinottú aññí fil banaidde zagat mare, aññí Mog bagire héçe maridde héçe, aññí amotto bek aiyóre, fissá aiyóre, e? Aññí ferat goliyóre Mog bagire maribólla bóle duniyat mare ín añcé de hotá hoiyé na. Ze farat mare maa boinaindóre zulum gorer, hálar fuain hálain tura. Ze ferat mare, maa boinain intú farai baiccá mare, zena gorer, dec bidecót mare zena goriyóre foóñsai der hálain tura. Hé ferat mare bóle aiyóre, ar saiyé bóle, ki hoó, Mog bagi loiyóre zuddó goríbolla bóle bek aiyóre. Báiya fúinno ni duniyat mare, dulonor baiccá edde hoibo né hotá, e hálaiye zin hoór. Hé? Hankir fua, hanki cúore no za hálain, tuáñrare cúore moitte tura dhamagot mare. Ruáingar manúic aijjó beton asé bóli zaijjó né, Ruáingar fuain ehón beton nái, Ruáingar baicca baicca ehón akól ói giyói, ín age hoijjíla de búla botki mariyóre. Social media no accíl de zabana híba mare, hálar fuain hálain. Fúnon né báiya, fúnon né. Añáttu de háñci háñci hoitó mone gorá. Ar sá báiyain de bóle ze fuain de Arkanor zobinot mare fil banar. Filot mare training di dahár. Keén keén goríyóre, híntu bóle bek aiyóre, Mog bagi amotto ferat mare aiyóre, Bangladecór bordarot aiyóre, Bangladecór bordarottu Mog bagire mara foredde fil sári diya aiyóre. Fúinno né báiyain? Ín bicí háñci de hotá ya báiya na. Ín bicí háñci de hotá ya. Ín bicí gura gura dulonor baiccá tuddá akól táibo. Hálar fuain hálain decór bútottu bek aiyóre ar motto bordarottu Mog bagire Mog terroristore sára foredde bóle. Óho! Hálar fuain hálain alusuma sudain. Sudit zenar zonom ókkol hálar fuain, cúoror zonom ókkol hálar, kúror zonom ókkol. Hotá hoití de báfi sinti ore hoó foribó de hotá. Hálain, tará hoçé, tuáñra hoçé hankir fuain. Na koumor nozorot mare hálain tuáñra asó hálar fuain hálain. Na duniyar nozorot mare asó hálar fuain hálain. Sur ókkol hálain. Sudir badmac ókkol hálar fuain hálain, hálain dhahañt ókkol hálar fuain hálain, seraf nizor koumor loiyóre azadi goré de hálain, masudain, arusur masudain, aré hotá de olgai de eçé, hankir fuain ókkol. Ó báiyain, bicí bura ara hoiyé maf gorí diyó, kiyá iín endilla gairot gorí hoó foré de etolla, hoói za foré de. Hankir fuain iínore loiyó engori no hoilé, toi giya no aibó. Hankir fuain de social media mare aró gura baicca yó to no, giya buzí fare de hotá re hondilla ulta gorí ore hoór, fúno, soóya fúno, fúno. Toi rakí báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.